Muchavisekinkulu wa xivandlankulu xa Park Village Floyd Mathebula. Mahungu mi tisela hi Drive Ndlopfu kusuka exivandlenikulu xa Student Lake hi riperile. Hungunkulu leri tanihiloko mi swi twile muchavisenkulu wa xivandlankulu xa Park Village Floyd Mathebula jaha lero dzuhara leswo nghazi leswi a nga ku loko Xikwembu a vumba yena nga ku Sathana iyo teka rhaba a gijima na yona. Ri vulavula ririmi ra vadyi va nhlampfi hi ndlela leyi hlamarisaka swinene leswi nga za swi tlulela ni le ka vatirhikulobye lava a tirhaka na vona. A hi tweneni wun'wani wa vatirhi va mina loko a karhi a interview wun'wani wa vatirhi lava tirhaka na rona jaha leri va ngo i Floyd Mathebula. For you, I mean, how would you describe the election campaign? I mean, I'm sure it's been a long time. You guys have been campaigning for your parties. How has it been? First of all, I would like to appreciate this opportunity as a youth. As I was saying, I would like to appreciate this opportunity. We were appreciating this opportunity because we're appreciating this opportunity because we've been struggling, we've been campaigning for these parties. First of all, I would like to, even if the party wins, I would like to congratulate you with whoever wins, because if you listen to this message, I would like to say we're struggling as a youth, and if you can see, beside the Kailisha, as you can see, the South Africa was struggling because of we have a higher of high crime. We have higher of crime. We have higher of rape, higher of the robbers. As you can see, the youth of South Africa, they're struggling to have a job. We have no opportunities of the job. As I was saying, we would like the tomorrow government to create the more opportunities for the youth. As I was saying, we're struggling because of as you can see, you can't walk away, you can't walk on the street because of we have the crimes, we have the gangsters, we have lots of criminals happening in our communities. As I say, I would like to say thank you. All right, we're gonna leave it there, my sister. Ku yisa emahlweni mahungu ya ririmi ra Xitsonga, mupresidente wa Vaal University of Technology Wandile Maluleke u vula leswaku hi lembe ra 1999 nhlayo ya mujolo a yi ri le hansi swinene, kambe nhlayo ya lavo ponisiwa a yi ri henhla swinene, leswi a swi tshembisa leswaku Yesu Kreste a nga tshika a vuya, kambe a swi zanga swi vitana hikwalaho ka kangavanyetiwa ka lembe ra 2000 le nga 2000 leri nga ta na vana va hansahansa va mpfelumpfelu va kandla lava nga ta va fika va onhetela swilo hinkwaswo hi ya eka ta mitlangu. Xipano xa Vaal University of Technology xi tikumile xi humelelile eka maphenati endzhaku ka veni xi hlulile xipano xa Golden Arrows. Xi ta xi ya tlanga hi ti 22 xi ta tlanga na Mamelodi Sundowns. Ntlangu wu ta sungula hi 3 o'clock, naswona hi twile leswaku veni mudzaberi nkulu wa xivandla wa xona xipanonkulu xa Mamelodi Sundowns Pitso u gijimile a ya givela xihahampfhuka ku lava ku ya vona vafana lavo karhata eku veni loko va tlanga bolo. Swi mu vavile swonghasi endzhaku ka ku veni a va vonile va tlanga va karhi va wina, va winile tibolo tintlhanu eka mbirhi eka xipano lexi a va tlanga na xona. Swi mu vavile swonghasi leswaku veni i tsutsumelile a tlhelela exipanweni xa yena a ya nghena nkondzo yo titsona swakudya eku veni a vona leswi vafana lava taka na swona. Hi ri tani eka vatlangi lavakulu va Vaal University of Technology ku ri tsutsumani tani mi ya va komba, naswona hi ri mi nga khohlweni ku ri mundzuku swi ta vitani hi ta vona vatlangi va hina lava nga ta va hi tlangela loko va tlanga na xipano xa Vaal University of Technology eMP Theatre. A hi yeneni hinkwenu hi helelile hi ya vona vafana lava karata va fana na James Kevari. Va vula swona va ku leswi mundzuku ku nga wa ntlhanu ku ta titimeta efrijini ku hisa endzilweni ku va ku ri na mapapa etoilet. Wona maxelo ya mugqivela va ri na ePark Village ku na xikhekujana lexaku veni xo gugile swonghasi a xa ha swi koti no hlamba hi xithawulana, kambe xo teka nyama yi tirhikinya hi yoxe. Mahungu a ya heli kambe ku hela nkarhi man'wani ta ma kuma nkarhi lowu taka.